Right. Halo kawan-kawan semuanya, kembali lagi di my channel PEKAK TELER CHANEL. Hari ini kami memancing di sini di lokasi ini yang lumayan indah sekali lokasinya dan sangat asik buat bersantai di sini sambil memancing. Dan jangan lupa tekan tombol subscribe dan aktifkan loncengnya ya guys. Dan kita ini sudah memancing di sini. Mudah-mudahan hari ini kita mendapatkan hasil. Let's go, guys. Lagi mendung guys, kayaknya ini mau hujan turun. Gimana kita mancing hari ini? Hujan-hujanan kayaknya ini.
Jos. Jos is kedua. Ya, hero B. Wah, ini mesin kayaknya. Hei, mantap. Salah dua hasil kan? Sip.